dal to media personnel atongpan niltum all party hills leaders conference a hinpet kardom kimi kardom na atongpan pejilo lapen karbeng long ora atongpan sami niltum karbi nigan kimi kardom papaderi lo dal atongpan churu perpek lo nono daba por niltum dal atongpan ke chop hateng pen ke chop hangateng pen niltum long wang pen nono por so press conference por kimi ge no pot Kasi pini niltum lada pithek pen kan niltum tung alap ke lapai lo niltum participant samen niltum sethan bom lo lapen niltum song taksi Thomas Council pantame niltum loi pak piat lo lasi niltum heglong lela normat Thomas Council tumpen ba Assam government tumpen labang so putak Exxon gen put heglong lela lasi non niltum putot labang so jasamet illegal itu settlers kedo Dol-Doli Reserve Forest lapen pesawat hasil dak la horizon PRF areas lapen along kaprek PGR putak prap jinben sorkar atum eviction nangji poputak si pini labang so ame niltum phalo jasemera bangke kachuning ridam niltum ladak non Karbi Anglong Autonomous Council atumapan la prabjin pen eviction do nangi pu tarik trogani nedum set in demonstration pedoponji la pen hada tutum kado e pensa chunni lo dhorom je pupepin party je pupepin pen halabangso tarik trogani sit in demonstration along nil tum pedoponji la bangso demonstration a mai along kado e pensa me la dak ha chitong dun peji phansi nedum halada pedoponji la pen hadat niltum kejapon ye bangke all party hills conference committee dopo la pen niltum women wing committee si dopo la pen women KC hadat dopo ASCC dopo KNC dopo KSA dopo la pen SSC youth front hadat dopo song proxy la pen karbi rong saramai alam tum same dopo song ner keman bag ni jomala chelangsi Pachetongsi nitu malabangso sit in demonstration nitu pedopon lapan jasmera bangke labangso eviction keklem vejia phan nitu sarkar phan kachunui ponjia phansi labangso sit in demonstration nitu hadak pedopon po lasi pini rada phan kachunui alam kala pohelo edum Karbi Anglong non illegally penangeto kedam tang kan hidin kan thomang bong edum don mohedili puponlo Dol-Doli Forest Reserve Central Forest along same penangana dondo theklong lo dongsuring thoman bagdo lapen la horizon PRF along same forest along lelong hadatang ke do pondo lasi la hui to mala pen PGR non keruni punon ka prek punon PGR long ke do bom illegally ke do tumpan direct weg nangi lapen plung weg nangi posi nil tum head pe juni pon lasi nili pading oilo pithek melan sili kan pon chalo ahok lo mana jong ni to pamai pu di BSLC alang li waidak lar sapensi pachini lo ilitum Karbi Anglong ke illegal settlers nang dupik lo lage kaduk kabi ta thekong prong bon sitame no nilitum step keteng along kisuman atum mana negatively la poson se kaningye tha patum tu la sinitum hoi pen lason kamatha ta patung pan kachuning ri la bana pachining kang tung alam ke lain lo je khayung si rengnang ji polotan te elitum elong le irit elong pat chingon theknang ji charai kom theknang ji langso potsi non tarik tro penap dik penar ni sibat lo je nitum dak sitting demonstration padu ponji la selabang so long nang itu mekhang long ri kaching hon atuman la ben la nitum Karbi Anglong Autonomous Council along recognize a tribe kedua tuman setame lada kabangke nang chesom duli nang po pipon ma polotang de illegal encroachers atumyong si langbong polotang de moge ilitum makai de adima be depo apot si ilitum latong sekot penamat labang so program be deng konang koklo lasi nitum tangka bahan nang ipu lo puta kali bos nami nitum ning ke hang Mekang self dedication kasi nitum
Metang commitment CNC labang so saya bang yang konlo kasi labang so long karbi dang te karbi kuman hapen nang itu kado kawe rak itu on sita me an dang nang aja song lu dia pansi itu mihimpen cuningri pacini konlo tarik coba post office la perla council ke tamla so dak long si itu padu padu apor bang kesini apor bang ke la ke baji cap malom pasi itu ceng kon ko kontak baji ini baji ke mama kapusan sih berkonji. Lapen income jin kan sih, itu padu jin kan sih itu DC along sih kami itu permission cohang kono. oke Going to action and law. La sila tu man arrest lo. La ben arrest pen pusame physical assault bang lapan seriously kali that injuries bang lapan kali pen joksi alang tu bail pen aku CNC dam julo posi tu arjulong lo pen sini lo. La sila government tu bang nil tu FIR ke biar cengken bang ke nang claim bi pamelo la si choneri lo.